Den Kaya ku Pastor Teo. Palabra di Dios pa henter pueblo. Den Kaya ku Pastor Teo. Hey amigonan tur, kon a bai? Kumindamentu. Ata nos atrobe den bo programa Den Kaya ku bo amigo Pastor Teo. Pa bo sa ku e outo aki no ta kore solamente den dia, e outo aki ta kore anochi tambe. I awe nochi Nos a kore bini den nos kaya prinsipal, den Oranjestad. Nos a kore bin awenochi pa trata e tema ku nos ke trata. Pero nos ta hopi kontento di por tin bo komo nos, komo ta bisa, parti di nos programa ku ta yudando nos ku like, subscribe i share. Ke nos ta kontento i nos ke gradisiu pa esei. I mi ke kuminsá manera semper duna pabien. Na tur esnan ka siña, kisas mi sa of mi no sa, abo si sa si bo a siña, pabien i ku Dios bendiciona bo ku hopi mas aña, bida, forsa i salud. Pero nos no por pasa esei so sin bisa tambe ku tur esnan ka perde un ser kerí, ku nos ta rekonosé i pidi Dios ku e lo ta nan konsolador i nan fortalesa den e tempu duronan dilanti. Ku Dios konsolá bosonan i fortalesé bosonan. Amigo, manera ku nos ta biniendo tur e bianan ta kombersá un tiki. Di e tema e lugarnan kaminda ku nos ta pa nos tin un kombinashon ku e tema ku nos ta bai trata. Mi ke bisa esaki ta e kaya grandi di Aruba, Wilhelminastraat, Oranjestad. Mi ta kòrda mas o ménos un sinkuenta aña pasá, sinkuenta i piko aña pasá, ora nos tabata gainan yòn i nos tabata bin den kaya grandi, tabata ta un happening, algu masha speshal pasobra Aruba ta un lugar chikito, no ta tin mucho caminda pa bo bai. Ah, mi ta corda mane uh, sun, sunshine, sunshine, mi ta kere tabata yama e lugar. Uh, uh, Uchi's Place, uh, lugar ni ku nos tabata bin come ice cream of bin dal un hamburger. Uh, tabata algo tremendo. Mi ta corda tambe ku e autonan, E dos auto tabata kore, bo ta tin autonan ku ta kore di tur dos banda den kaya grandi. Tabata tremendo, bo sa. Bo tabata para mira e movimento, hende, kuminda amigunan, topa amigunan. E tabata algo hopi bunita. Awe e kaya grandi a bira un tiki diferente dor ku mayoria di e lugarnan por ta a muda bai afó den e otro shopping mallnan ku tur eseinan. I mi ke bisa e úniko kos ku mi a mira ku a bin aserka den Kaya Grandi ta un trein, un trein chikitu ku ta koriendo rònt ku nos turistanan pa laga nan mira un tiki dje historia di e Kaya Grandi di Aruba. Bo sa ku e trein aki den total loke ke ta kore ta un punto nuebe kilometer, bo por kere no, un punto nuebe kilometer e trein aki ta kore, kaminda ke ta hiba e turistanan mira un tiki di e kultura. of tradicion of e ya e kaya principal di Aruba. Anto mi ta kere esey ta loke ku mi por konta bo tiki di Wilhelminastraat, e nomber ku el a haña ta di e reina, esaki tabata ta mi ta kere meskos ku e sentro mes, Oranjestad. Bo sa ke den aki nan fam ta oranje, van oranje, anto asina ki e lugar aki a haña e nomber i fam di Hulanda atrobe. I e motibu ku esaki a bira asina importante i nan a eskohé e parti kinanan dor ku e waf ku a wòrdu trahá serka e e e kombinashon òf e e relashon di e waf ku e komersio a hasi ku e punto aki a bira masha importante i popular. Hopi kos ta tuma lugá. Tur e sentronan, e e e negoshinan a bin, tur tur e konan ku a bin move meimei, el a bira manera un sentro hopi importante pabia di di e waf, turismo, ku tur esei loke e isla aki ta brinda. Aruba tin algu speshal, bo sa amigonan tur, i mi mi no por nenga esei. Nos tin nos ta un isla hopi amabel. E hende di su mes aki riba nan ta hopi amabel. Bo sabi ke hende ki e rubiano ku ami ta kòrda tabata por a subi den e outo di e turista hib'el na e lugá baha kana bira pia bèk kaminda ke tabata ta. Ke e mene ke hendenan ke el a hasi e fabor ni nan mes no ta tres'é bèk e ta kana bin bèk djis pa el a kumpli òf djis pa el a yuda hiba e hendenan aki kaminda nan kier a bai. Inkreibel no? Mari koi nunka bai laga nos, mari nos keda asina tambe. Servisial, hendenan humilde, hendenan di un kurason amabel. Ha? Dios bendiciona bosnan tur. Den kaya ku Pastor Teo. programa di palabra, guia i speransa. Den Kaya ku Pastor Teo. Un programa di palabra, guia i speransa. Awe mi kier a trata un tema, un tema un tiki diferente, pero den e palabra di Dios, ku ta eigenlijk mi kier a yam'el adorashon. Adorashon ta nifiká rekonosé òf pone importansia, hasi e prioridat. Ke men, bo por adorá hopi kos, bo sa, bo por adorá hende, bo por adorá kos, pero nos por adorá Dios. Anto adorá Dios ta nifiká un estilo di bida ku bo ta bai biba pa agradá Dios. Bo ta komprendé? Esei ta nifiká adorá Dios. Esei ta nifiká adorá. E palabra adorá ta nifiká e forma kon mi ta bai biba pa mi por agradá, hasi Dios kontento. Esei ta e palabra. Anto mi ke mustra bo so hopi bia e ta fásil pa nos pensa òf kere ku bo mester ta super speshal, bo mester ta manera un santo di un otro planeta pa bo por ta un persona ku por agradá Dios. Anto mi ke mustra bo den algun bida di algun persona kon kon e personanan aki, sinembargo den nan karakter, den nan kondishon, den nan aktitut, tòg kon nan por tabata ta adoradornan di Dios. Ami ke kuminsá ku un hopi difísil, un ku ta masha kompliká me. Pero un hòmber ku e ta inkreibel loke Dios a hasi den e hòmber ki su bida i kon Dios a usa e hòmber aki. E hòmber aki ta un dje proménan ku bo ta kuminsá lesa di djele, anto inkreibel kon e hòmber aki ta. Mi ta papiando ku bo di Moisés. Anto e kaso ku mi ta papiando ku bo di Moisés, mi ke djis bisa bo e e kapítulo. Pasobra e lo ta interesante pa bo mel les'ei pa bo komprondé kimikament. Den Génesis kapi Éksodo, sorry, Éksodo kapítulo 32, ta sosodé algu kinanan ku Dios ta manda yama Moisés bin ariba pa subi e sero pa tuma e tablanan kaminda ku Dios ta pone e lei pa yuda e pueblo biba den armonia, biba bon, biba, kon mi ta bisa bo, den pas, den union. Pasobra e mi sa ku ta hopi difísil pa bo tin hende ku ta biba huntu sin pone limitashon. Paso bo derecho ta kaba kaminda ku di mi ta kuminsá. Ke men, nos tur dos tin derecho i nos tin ku respetá otro su derecho. Anto koni ku bibia ta ta bira un problema den hopi faktor ora e pueblo ke a sali biba huntu. Kòrda bo nunka nan no tabata biba huntu den libertat. Nan tabata biba huntu bou kondishon i nan tabata biba komo esklabonan. P'esei nunka e hendenan aki no a eksperimentá un bida kaminda ku nan tabata por a eskohé o disidí o tuma sierto desishon. Nan no tabata por. Ora ku nan a sali bai biba den e desierto pa sali bai pa e tera primintí, nan a haña nan den hopi situashon ku Dios mester a pone lei pa kuida, protehá i pa yuda ku tin rèspèt, ku tin, komo mi ta bisa, limitashon pa no tin abuso. P'esei e leinan aki a bini, komprende? Anto e kos ku mi ke splika bo di dje ta ku e hòmber ku Dios ta usando, Moises, bo sa esaki no ta un esküs no, mi no ke pa bo pensa ku mi ta buskando un esküs pa hustifiká sierto aktitut, no, mi ke mustra bo e hende den su naturalesa, den su karakter, ku e no ta mihó ku bo. Ku abo ta mihó kuné tampoko. Ke men nos tur tin faktornan ku nos tin ku trata ku nan. Dios a manda yama Moisés subi e sero. Imaginá bo, e hòmber ki a subi e sero bai ariba nan bai tuma e tablanan i nos tur sa esei. Ku Moisés a bai tuma e tablanan ku tabata dos tabla ku e dies mandamentunan a bin riba dje. Pero ora ku e hòmber ki ta baha bin abou for dje sero ku e dos tablanan den su man, el a mira e pueblo ta adorá un bishé. E ta, nan tabata adorá un, sí, un, un, un besero, un bishé, un baka chikito nan tabata ta adorá. Eh, den e kampamento e bou nan ta tin un tremendo fiesta, nan a traha un baka chikito, un toro chikito di oro i nan a bai alab'é, ador'é, pensando ku nan mester un imágen pa representá Dios, pa duna Dios danki, pasobra nan a kere ku Moisés ta bin bèk. Bo sa kiko mi ke konta bo? E e hòmber aki, ku tabata ta un par di minüt promé ku Dios den e sero ei, ku a kaba di risibí dos plachi di piedra di Dios. E guy ki a rabia no brother. Ami ami tambe ta rabia, abo tambe ta rabia, nos tur ta rabia. Pero si mi tin dos kos di Dios den mi man, dos tabla, ami ta imaginá mi ta pone nan poko poko abou, pone nan un kaminda, baha bai hasi mi desòrdu bou nan. No! E guy ki a rabia di tal manera ku el a kohe dos tablanan i wua! Mand'é ariba e hendenan. Kiko mi ke purba splika bo? Mi mi no ke hustifik'é, mi no ke bisa bo ku el a hasi algu korekto, algu bon, pero mi ke bisa bo ku e ta hende meskos ku bo, meskos ku mi. E ta hende ku tambe ta hasi su erornan, e tambe ta faya, pasobra mi bia nos ta pensa e hende ku Dios ta bai usa ta asina bon, no, asina speshal ku nos no ta kualifiká. Dus eigenlijk ku tur bo erornan, ku tur bo fayonan, mi ke bisa bo no limita Dios. No laga no kere ku Dios no por usa bo pasobra bo tin sierto problemanan. Wak kon Dios ta usando e hòmber ki Moises, ku un problema di rabia di otro mundu, bròder. I sin embargo Dios a us'é di un manera maravioso. I hopi hende lo lanta bula i bisa, Seh, pero su mesun rabia a strob'é ku e no a mira tera primintí. Mi ta komprendé i mi ta di akuerdo tambe. Pero bo sabi ariba e sero, Ora ku ta tin e transformashon i ku Hesus, dos persona a baha for di shelu bin papia ku Hesus. Bo sa ken un di nan ta ta? E Moises. Awor mi no sa kiaba ta konsiderá mas importante, ku el a drenta e tera primintí òf ku el a drenta den e presensia di Dios. Pa mi ta hopi mas importante ta den e presensia di Dios. Komprendé? Tur loke mi ke purba splika awe nochi ta, den e ambiente ki ta den nos kaya prinsipal, mi ke splika ta ku, hermano, No limita Dios, no pensa ku Dios no por usa bo, no kere ku pabia ku bo tin konan pa traha riba dje, konan pa kambia, konan pa permiti Dios drecha, organisá den nos bida ku Dios no por usa nos. Ami ta ta sinta wak un otro mucha hòmber, no solamente rabia, ok? Mi ke mustra bo un otro mucha hòmber i esaki ta den Huesnan kapítulo seis. E mucha hòmber ki yama Gideon. Anto Gideon ta biba den un tempo kaminda ku ta tin un tremendo problema, e enemigo ta ta kontrolá i e enemigo a tuma kontrol di nan. Ke men, nan tabata bai pa bringa, pero e kos tabata asina difísil. E filisteonan aki tabata asina grandi, asina poderoso, ku nan no tabata mira oportunidat, nan no tabata mira un chèns ku nan por a bringa den e bataya. Anto Dios a yama Gideon i bisa Gideon, Ey, mi ke bo guia e pelea aki, mi ke pa bo bringa e bataya aki, mi ke pa bo trese liberashon pa Israel. Anto e mucha hòmber ki ta kuminsá ku un kantidat di argumento, kaminda ku e mucha hòmber ki ta kuminsá bisa Dios, Oh, bo Señor, mi ta esun di mas chikitu, ey, mi famia, mi tin un famia ku por back mi up, nos no tin e kapasidat pa bringa e hendenan aki, mi no, ami ami ta un gai ku ta bati doi maishi, mi ta un gai ku ta primi doi biña, mi ta gai, mi ta mi ta un soldat, mi ta nada dje kon aki. Anto Dios ta mustra mucha hòmber aki ku e pelea aki no ta di dje, ku ta di Dios. Pero loke mi ke splika bo dje mucha hòmber aki ta, ku e mucha hòmber aki ta bisa Dios, wak ke ta bisa Dios aki? Señor, wak ki mi ta bai hasi? Mi ta kohe un pida kuero di karné, Anto mi ta bai pone e bou riba e flur, no? Awe nochi si e serena kai, i e kai solamente ariba e pida kueru kinanan, e ora mi ta kere ku taba manda mi, e ora mi ta kere ku taba yama mi, ok? Bueno, el a pone su kueru, el a bai drumi, el a bin bek mainta. El a wak e flur seku seku, el a kohe e kueru, primié, bra! El a yena ful un emchi. Inkreibel, no? Tende ki o, no Señor, sorry, sorry, no rabia ku mi, no rabia ku mi, no rabia ku mi, no. Pero, pero wak un ko, wak un ko. Uh, mi ta bolbe pone kuero ki bek, pero bo mi ke pa e sirena kai ful rond di dje i no ariba dje. Ey, dicho hecho, brother. Dios a laga e sirena kai ful rond dje kuero i no ariba e kuero. Ke mene gai ki tabata sa sigur sigur ku Dios a yam'é? Kiko mi ke bisa bo? Un hòmber ku un inseguridat di marka mayó, ku miedu, spantá, un gai ku ku tur su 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 tenshon. Dios ta usa e hòmber. I bo sa ku kuantu hòmber Dios a duna e hòmber ki e viktoria? Ku treshen sòldat. Dios a duna e hòmber ki e viktoria ariba un inmenso ehérsito. Kiko mi ke bisa bo? Bròder, E nochi kinanan den adorashon, adorashon, mi ke splika bo ku, ey, nos tin hopi koi tra riba dje, brother. Nos tin hopi problemanan den nos karakter, den nos, ey, nos aktitut, den nos forma di rasoná, nos forma di pensa, nos bida, nos bida egoista. Den hopi koi kambia nos tin, nos tin hopi koi trata kuné. Ora nos pone nos bida den man di Hesus, e tin hopi koi drecha. Beibel ta bisa den Romanonan 12, Ey, no, no konformá. Transformá bo manera di pensa. Komprendé? Ke men kambia e forma di pensa pa bo komprondé i pa bo por sa, Romano 12, 2, e boluntat perfekto di Dios. Komprendé? Anto loke mi ke splika bo ta, ey, tur e hendenan aki ta tin nan problema i Dios a usa nan. Ke bo tambe por tin bo problema, pero Dios ke usa bo tambe. I esei ta e punto awenochi ku mi ke para keto na ne. E di tres hòmber ku mi ke para keto na dje, e ta e ta tiki diferente, bo sa. Mi no sa si kiko mi ta kon mi ta splika e hòmber aki, e hòmber ki yama David. Anto David awo, e e m'a mustra bo rabia, m'a mustra bo inseguridat, pero mi ke mustra bo algu tambe ku no ta straño, ta un otro aktitut, un otro emoshon ku nos tin. David a start un bailamentu di gratitut, di alegria. Ey, nan a trese e arka di Dios Jerusalem, brother. Ey, e kos aki a rementá David su emoshon. E homber ki a kuminsá baila, no? Mi no por splika bo kon, mi no por splika bo kiko a pasa. Pero su paña a kai for di su kurpa. Bo tin ku imaginá bo un rei bailando den di e sentro ku e pueblo sunú. Kon bo ta haña kos ei? Ami lo bisa bèrgwensa. Bo, mi a mustra bo rabia, mi a mustra bo inseguridat, pero bo mi ke mustra bo bèrgwensa, bròder. I bo sabi ku e hòmber aki Den tur e situacion ei, e laga nada strob'é, su casá yam'é loco, e hendenan mi ta pensa lo a wak e manera, sa-aki su cabes ta te chup. Pero loke mi ke splica bo ta cu den tur e diferencia di actitud, di sentimento, di emocionnan aki, ei, Dios a usa e hombernan aki maraviyosamente, grandemente. Bo sa, mi ke termina cu un homber mas. E hòmber ki yama Pedro. Anto por tabata e puntra mi kua parti di Pedro nos ta e papia di dje. Mi ta e papia ku bo di Pedro despues ku el a komprondé, ey, despues ku el a komprondé e grandesa i e poder di Kristu Hesus. Wak ki ta pasa ku Pedro kinana. Un dia, Dios ta bisa Pedro, Ey, Pedro, mi ke pa bo bai na kas di un hòmber ku yama Kornelio i bai hasi orashon pa e hòmber aki. Lugá pa kolmo de los kolmos. Cornelio ta un romano, brother. Pedro ke men ki relashon e por tin ku mi? Ami ta un hebreo, un hudiu. Komprende? Ami no tin relashon ku e hòmber aki. Mi no ta bai si ku dje. E no ta klòp. No por ta Dios ta manda mi hasi algo ku no ta kuadra. Komprende? Anto Dios ta duna e hòmber aki un vishon. Anto esei pa mi ta importante. Dios ta duna e hòmber aki un vishon den Echonan Capítulo dies. No, no ta mi pensamentu. Dios ta duna Pedro un vision, bo sa, anto e ta haña instruccion p'e considerá limpi, te entende ki mi ta bisa bo? El a haña instruccion pa e considerá limpi loke, loke cu tabata ta sushi. Impuro anteriormente p'e. Ke men, e hòmber ki henter su bida el a lanta ku un konsepto di lei, loke ku ta shushi, loke ku ta impuro. I awor Dios ta dun'é un vishon pa trese un klaridat den su mente ku e tin ku konsiderá limpi loke ku semper el a pensa ku tabata ta shushi. Kiko mi ke splika bo? E no a asept'é. E no a bai di akuerdo ku e vishon. E no por a aseptá loke ku Dios ta bis'é. Bo sa kuantu bia Dios a papia ku e hòmber akí? El a sigui. Ke eigenlijk e punto prinsipal ta ku Dios ta mustrando e tende. Mi ta ampliando e hendenan ku ami ta bai aseptá, ku mi ta bai salba. Mi no ta limitá na un pueblo, Israel. No, mi ta mi ta tratando ku henter mundu. Ke men, Hesukristu no a bin pa salba un pueblo, el a bin pa salba mundu. Anto esei Dios ta splikando Pedro, Ey, Pedro, ami no ta mirando solamente un grupo, mi ta mirando tur kos huntu. I esei ta loke mi ta buska bon splika bo. Pero e tabata hopi difísil pa Pedro aseptá, pa komprondé, bo sa, ku eigenlijk Dios, e kon a trese konfushon p'e, pasobra e no tabata por a pone nan huntu, e no por a pone nan. Huntu ke men, kon mi ta pone impuro ku puro? Kon mi ta pone puro ku impuro? Nan no ta klòp, nan no ta bai. Ke manera anto esaki a trese p'e un problema grandi. Pasobra e vishon ku el a haña tabata un vishon ku e mester a konsiderá limpi, loke ku semper el a konsiderá impuro. Straño, no? Anto Dios ta guia e situashon pa Pedro por komprondé ora e oportunidat a yega. Anto pa e por a komprondé bo sa e posishon di Dios. Straño, no? Hopi bia nos no ta komprondé Dios, bròder. Kon Dios ta trata, kon Dios ta trata ku nos bida. Tin di nos e ta bai di biaha, tin biaha e ta bai poko poko. Pedro, e mes el a dil kuné kasi tres, kuater biaha pa Pedro por a komprondé kiko e vishon ki tabata enserá, dikon e mester a konsiderá puro loke ku tabata ta impuro. Komprende? Di nos bida, nos bida tabata wòrdu konsiderá impuro. Anto pa Kristu Hesus nos bida ta wòrdu konsiderá awo puro. No, no pa loke abo ta hasi, no pa ken bo ta, pero pa loke Kristu a hasi i pa loke nos ta aseptá i rekonosé den Kristu Hesus. Anto esei tabata ta hopi bunita. Dus e e vishon ku el a haña tabata parse inkomprendibel Te ora ku e momento a bira kla, ku el a komprondé den e tempu korekto i el a bisa, Wow, kon bin ami no a komprondé ku m'a kere ku salbashon tabata pa nos so? M'a kere ku e spiritu di Dios tabata pa nos so? A m'a kere ku Dios tabata pa nos so? Anto e mester a komprondé ku no, Dios ta pa nos tur, ku tur hende tin mesun balor, ku tur hende ta mesun importante pa loke ku Dios ta bai hasi den su bida i den tur e otro hendenan bida, sin hasi eksepshon di hende. Bo ta komprendé? I awe mi ke bisa bo ku Dios no ta hasi eksepshon den ningun hende. Bo tin mesun importansia, mesun balor ku Pedro, Pablo, tur di nan pa Kristu Hesus. Na e krus, E no a muri solamente pa e israelitanan, no. El a muri pa nos tur. I esei ke mensahe aki mi ke bisa bo, ku tur nos problema, ku tur nos difikultat, Dios a bin pa traha den nos bida i ku pasenshi pa trese kambionan den loke ku nos no ta komprondé, den loke ku nos no ta aseptá, den loke nos no ta kere òf por pensa, pa nos por yega na e lugá di komprondé. I mira e grandesa di Dios, ku e no ta hasi eksepshon den hende, ku el a bin pa nos tur por kere i ku nos tur por ta salbá. Bo sa, esaki ta eigenlik loke ku mi kier a bisa. Pedro no a komprondé den e promé instansia, pero Dios a siñ'é poko poko, paso a paso. Dus, no desesperá, amigo. No perde control. Ey, si bo faya, lanta bek. Para riba bo pianan. Dios tin su tempo y Dios tin su manera pa haci nos comprende su boluntad perfecto. Bo sa, ora cu e boluntad di Dios bira cla, cu nos por comprendele, ey, por ta nos ta bisa, wow, wak cuanto tempo m'a perde. Of wow, wak cuanto coy loco m'a haci. Comprende? Pero Dios su boluntat ta perfekto i Dios sa kon e ta guia nos i forma nos pa por aseptá i traha den su perfekto boluntat. Bo sa adorashon ta un estilo di bida. I awe mi kier enkurshá bo, bo sa agradá Dios ku bo desishonnan, agradá Dios den bo konversashonnan, agradá Dios den bo kaná, den bo bibá, den tur kos. Pensa i permití e spiritu di Dios Duna nos e forsa i e kurashi pa agradá Dios den tur kos. Dios bendishoná bo. Keda ku e pas di Dios i e amor di Dios. Nos ta topa otro bèk den e próksimo oportunidat, den nos próksimo edishon. Kumindamentu di Carlos i Maria. Pastora Nelly y mi persona, nos tur ke desea bosnan un dushi tempo den e comunion cu nos Dios y nos ta confia cu e programa aki lo ta di gran bendicion pa bo bida y cu ta yuda bo y hala bo mas cerca di e perfecto boluntad di Dios. Nos ta topa otro bek caminda cu nos ke edifica bo bida y fortalece bo y caminda cu nos lo crece hunto pa comprende e perfecto boluntad di Dios. Cu tur nos diferencia cu nos por pone na un banda y traha hunto den union pa Cristo wòrdu glorifiká. Dios bendishoná bo, te un otro oportunidat, keda ke pas, keda den amor i nos ta topa otro bèk den kaya ku bo amigo Pastor Theo. Dios bendishoná bo. Den Kaya ku Pastor Teo. Palabra di Dios pa henter pueblo.